استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرتنا المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا خصوصا الإمام الغزالي رحمه الله تعالى لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شيء لله لهم الفاتحة. إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ووفقنا واهدنا إلى صراطك المستقيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم على كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهدين نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. وقال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه في الدار الآمين قال ولقد كان عمر رضي الله عنه dan sungguh adalah Sayyidina Umar yubalighu fi taftishi qalbihi dan sungguh Sayyidina Umar itu sangat bersungguh-sungguh di dalam meneliti hati Sidin. Sayyidina Umar seorang khalifah, seorang raja. Sidin sangat bersungguh-sungguh meneliti keadaan hati Sidin, mengontrol keadaan hati. Ini Sayyidina Umar. Hatta kana yas'alu Hudzaifah radhiyallahu anhu, sehingga Sayyidina Umar ini bertakun bertanya kepada Hudzaifah, hal ya'rifu bihi min atharin nifaq syai'an, adakah di dalam hati Sayyidina Umar itu ada bekas-bekas kemunafikan walaupun sedikit. Jadi Sayyidina Umar ini saking meneliti hati Sidin, bertakun lawan orang, bertakun lawan Hudzaifah. Karena Hudzaifah ini sahabat Rasulullah yang ditentukan oleh Nabi orang yang mengetahui keadaan hati. Hudzaifah ini tahu ini orangnya munafik, ini orangnya kada munafik, ini orangnya munafik, ini orangnya kada munafik. Tahu si Hudzaifah. Kenapa jadi tahu? Karena dilajari oleh Rasulullah ilmunya. Hudzaifah salah seorang, satu-satunya sahabat Rasulullah yang dilajari Rasulullah tentang masalah hati, sehingga Hudzaifah ini mengetahui tentang keadaan hati seseorang. Ini munafik, ini kada, tahu Sidin. Nah lalu Sayyidina Umar ini datang ujuk-ujuk datang lawan Hudzaifah, lalu bertakun, wahai Hudzaifah, coba penglihatan hatiku ini, adakah di dalam hatiku ini bekas-bekas kemunafikan? Nah ini menunjukkan seorang raja yang luar biasa. Aku datang ke rumah Hudzaifah minta pariksaakan kayak apa hati. Idkana qad khassahu Rasulullah ya'lamu al-munafiqin. Karena adalah Hudzaifah itu
orang yang ditentukan oleh Rasulullah dengan mengetahui terhadap orang-orang munafik. Jadi Hudzaifah ini sudah ditentukan oleh Allah orang yang tahu tentang kemunafikan. Nah, ini menunjukkan bahwa Sayyidina Umar merasa dirinya orang yang kotor, orang yang banyak dosa. Padahal Sidin orang yang hatinya bersih, orang yang dicintai Allah dan Rasulnya. Kenapa Sidin hendak minta periksakan hati? Karena adanya rasa takut di dalam hati. Kalau ada. Padahal ada, cuma ada rasa takutan kalau ada. Lalu datang minta periksakan lawan orang yang memang ahlinya di bidang itu. Nah, itu adalah Sayyidina Umar. Nah, diteliti Sidin, hati Sidin. Adakah hari ini sangka buruk di hati? Diteliti bujur-bujur. Kalau hati salah, sampai-sampai Sidin datang kepada Hudzaifah supaya minta telitiakan tentang hati Sidin. Namun kita lalu jarang-jarang kayak itu. Jangankan hati, nang perbuatan kita sehari-hari jarang kita minta lawan kawan. Misalnya nih, lawan kawan, nang kawan nang berilmu juga bang. Coba bang lihat-lihatkan nang perbuatan nang sehari-hari ini adakah kesalahan? Lihatkan bang. Kalau tidak ada kesalahan, padahal kan ajaran kita itu, apalagi masalah ke dalam, masalah hati. Nah, jadi Sayyidina Umar ini orang yang sangat teliti sendiri. Dan orang yang teliti itu ada menyesal. Dan orang yang teliti itu pasti orang itu akan diberi oleh Allah Ta'ala petunjuk. Teliti sudah teliti kita salah aja, nah itu takdir ngarapnya sudah. Wa ru'ya anna Aliyan karramallahu wajhah qala, dan diriwayatkan bahwasanya Sayyidina Ali karramallahu wajhah Sidin berkata, li ba'di waladihi, bagi sebagian anak-anak Sidin, ya bunayya, wahai anakku je Sidin. Sayyidina Ali khalifah nang keempat, raja nang keempat sesudah Sayyidina Utsman. Sidin berwasiat lawan anak-anak Sidin. Ujar Sidin, khafallaha khawfan, takutlah engkau akan Allah akan sebagai takut. Ujar Sidin, wahai anak-anakku, bujur-bujur takutan lawan Tuhan, bujur-bujur takutan lawan Tuhan. Ujar Sidin beri wasiat lawan anak. Tara annaka law ataitahu bihasanati ahli al-ardi lam yaqbalha. Yang engkau lihat bahwasanya engkau seandainya datang kepada Allah dengan membawa seluruh kebaikan penduduk bumi, niscaya Allah tiada menerima daripada engkau. Walaupun amal kamu sebanyak penduduk bumi. Jadi ujar Sayyidina Ali ma'anwi anak Sidin, cakap bahasa kita nyata ini, wahai anakku, ikam bujur-bujur takutan lawan Allah, bujur-bujur takutan lawan Allah. Nah, seandainya ikam nakai berisi amalan banyaknya hibak lawan dunia ini, amalan ibadah, niscaya Allah akan menerima amalan engkau. Nah, apa maksudnya? Maksudnya tidak lain adalah supaya timbul di dalam hati rasa takut. Nah, supaya timbul di hati rasa takut, banyak beribadah kalau kada diterima Tuhan, banyak beribadah kalau Allah kada menerima. Nah, ada rasa takutan. Sebanyak apapun jasin amal engkau, Allah kada menerima. Jadi di hati kita ini ada satu keyakinan, bagaimanapun banyak amal kita, Allah kada menerima. Tujuannya tidak lain adalah timbul rasa takut di hati. Nah, jadi
Yang dimaksud daripada Imam Ali ini supaya di hati itu ada rasa takut kepada Allah. Walaupun banyak sudah amal ibadah, bisa saja Allah kadang menerima amal ibadah kita. Timbul rasa takut. Walaupun sebenarnya ibadah itu diterima oleh Allah. Walaupun sebenarnya ibadah itu diterima oleh Allah, tapi kalau ada diterima oleh Allah, nah lalu timbul rasa takutan di hati. Takutannya lawan siapa? Ya lawan Allah. Ya Allah, ulun takutan benar lawan pian. Kalau pian kadang menerima ibadah ulun, walaupun dilihat sebenarnya banyak ibadah ulun, cuma ulun takutan lawan pian kalau kadang menerima, nah timbul rasa takutan. Nah orang nang kada rasa takutan, nah itu nang kasalah. Lalu merasa hebat, banyak ibadah, kada takutan. Nah yang disuruh itu adalah supaya menimbulkan rasa takut di dalam hati. Nah, tapi selain daripada itu, ujar Imam Ghazali, warjullaha raja'an, dan berharaplah kepada Allah dengan harapan. Jadi ada rasa takut, walaupun ibadah banyak, tetap di dalam hati pun ada pengharapan jiwa yang kuat. Apa pengharapannya ujar Imam Ghazali? Fara annaka law ataitahu bi sayyi'ati ahli al-ardi wa faralaka lidzalika. Yang engkau lihat bahwasanya engkau seandainya engkau datang kepada Allah dengan membawa semua kejahatan penduduk bumi, niscaya Allah mengampuninya bagi engkau. Nah, jadi ujar Imam Ali, Mamadai anak Sidin, seandainya engkau nakai berisi dosa itu hibah dengan bumi, saking banyaknya berisi dosa hibah lawan bumi, timbulkan di hati pengharapan kepada Allah bahwa Allah mudah untuk mengampuninya. Jadi supaya timbul pengharapan di dalam hati, jangan sampai putus asa. Aku banyak benar berisi dosa, Tuhan kadang mengampuni juga, baik salah jurakan dosa sampai ke mati. Nah itu ngarannya putus asa. Supaya jangan putus asa, walaupun banyak dosa hibah lawan bumi, tapi kita berharap kepada Allah. Allah mengampuni dosa itu, lamun kita meminta ampun lawan Allah. Nah itu pepalingan lain tadi itulah supaya timbul di hati pengharapan. Ketika kita berbuat dosa, minta ampun kepada Allah dan kita berharap Allah pasti mengampuni dosa itu. Bujur-bujur minta ampun kepada Allah, Allah mengampuni dosa itu. Jadi pengharapan yang kuat. Apabila ada kuat pengharapannya, ya nang bisa putus asa, bisa nang salajur itu nah. Kemudian kalau banyakkan dosa, baik kerusakan dosanya, Tuhan kada mengampuni juga sudah kebanyakan dosa. Ya sampai ke mati kada ambing memperbuat dosa, punya putus asa tadi. Padahal sebenarnya sebesar apapun dosa itu Allah mengampuni asal bujur-bujur minta ampun kepada Allah. Walidzalika qala Umar radhiyallahu anhu, dan karena itulah Sayyidina Umar Sidin berkata, "Lau nudiya la yadkhulun nar kullana," seandainya semua manusia dipanggil untuk masuk neraka. Ujar Sidin, seandainya berataan manusia dipanggil supaya masuk neraka. Misalnya dipanggil semua manusia semuanya masuk ke dalam neraka. Seandainya ujar Sidin, manusia ini disuruh masuk neraka berataan, illa rajulan wahidan, melainkan satu orang laki-laki yang ada masuk neraka. Lalu ujar Sayyidina Umar, nang berataan manusia tadi dipanggil masuk ke dalam neraka, ternyata ada seikung nang kada masuk neraka. Kayak apa pengharapan Sayyidina Umar? La rajautu an akuna ana dzalika rajul. Niscaya di sini sungguh aku berharap laki-laki yang tiada masuk neraka itu adalah aku.
Nah ini pengharapan sidin yang kuat. Aku sidin berharap benar supaya nang seikung nang kada masuk neraka itu iya aku. Padahal berataan dipanggil masuk neraka, cuma Tuhan seikung nang kada masuk neraka. Aku berharap di sidin nang kada masuk neraka itu adalah diriku. Nah ini Sayyidina Umar. Tapi jangan tasalah tuh nang kaya berharap nang aku nang kada masuk neraka, tapi orangnya kada beribadah. Nah itu ngarannya tasalah. Berharap aku nang kada masuk neraka, tetapi orangnya ketujuh berbuat dosa. Nah itu lain tasalah. Sayyidina Umar ini kada sidin berharap nang kada masuk neraka itu sidin, tapi hati sidin bersih, amal ibadah sidin betuyuk banyak benar. Lalu berharap nang saikung itu aku nang kada masuk neraka. Nah itu pengharapan nang bujur. Mun mengharap aku nang kada masuk neraka, tapi berbuat dosa ditarusakan sehabis-habisnya, beramal ibadah kulir. Nah itu pengharapannya tasalah ngarannya disebut dengan beangan-angan aja bohongan kada hendak dapat benih baik dapat benih banyak. Nah itu beangan-angan ngarannya. Hendak dapat intan mendulang kada, orang mendulangan berataan turun ke dalam ruang nih. Orang mendulang itu kan pakai mesin diluangi ke bawah, inya nongkrong di atas. Nah itu mengharap dapat intan, salah kurangnya kada begawi. Ini orangnya beribadah, hati bersih, lalu berharap kepada Allah, aku nang kada masuk neraka itu. Nah itu pengharapan yang bujur. Walau mudia la yadkhulul jannah kullan nas illa rajulan wahidan, dan seandainya semua manusia dipanggil untuk masuk surga, melainkan ada seorang laki-laki yang tiada masuk surga, la khasyitu an akuna ana dzalika ar-rajul. Niscaya desidin aku takut benar yang tiada masuk surga itu adalah diriku. Manusia dipanggil berataan supaya masuk surga. Ada seikung nang kada masuk surga. Aku takutan benar desidin kalau aku nang seikung itu kada masuk surga. Nah ini hati Sayyidina Umar saking takutnya di dalam hati sidin. Seandainya berataan orang masuk ke dalam surga, ternyata ada seikung nang kada masuk surga. Aku takutan benar desidin kalau aku nang kada masuk surga itu. Nah itu keadaan hati Sayyidina Umar. Wa hadza ibaratun an ghayatil khawfi war raja, dan ini adalah suatu ibarat gambaran daripada berkesudahan puncak takutnya Sayyidina Umar dan pengharapannya Sayyidina Umar kepada Allah. Nah itu puncaknya takutan Sayyidina Umar, puncaknya pengharapan kepada Sayyidina Umar. Takut benar masuk neraka, mengharap benar supaya masuk ke dalam surga. Nah itu kuat di dalam hati. Wa tidalahuma ma'al ghalabati wal istiqlal, dan seimbang keduanya takut dan pengharapan mengalahkan dan yang menguasai, sehingga yang lebih banyak takut dan mengharapnya. Nah, jadi seimbang di antara takut dan pengharapannya. Nah itu di zaman Sayyidina Umar, orang-orang itu banyak seimbang di antara takut dan pengharapannya. Walakin ala sabilit tafawuni wa tasawi, akan tetapi atas jalan berlawanan dan bersamaan. Pamislu Umar yang bagi ayasuya khawfahu warja'ahu, maka seumpama Sayyidina Umar sebaiknya menyamakan akan takut dan harapnya. Nah kalau seumpama Sayyidina Umar orang yang kelas tinggi, nah ini sidin menyamakan di antara takut dan pengharapannya, sama caranya ditimbang takut dan pengharapannya itu. Lamunnya kayak kita nih bang ya, nah nang kayak kita ini mengkawat banyak kita takutan pada pengharapan supaya rajin beribadah, takutan
takutan masuk neraka. Lalu mau rajin beribadah, takutan kalau masuk surga. Lalu mau rajin beribadah, keinginan sudah hendak mati nih, hanya mengharap aja lagi. Kada usah lagi takut, hanya mengharap rahmat Allah, mengharap diampuni Allah, mengharap Allah menerima kedatangan kita. Itu pengharapan aja lagi. Fa'amal asi, adapun orang-orang yang berbuat maksiat, idza dhanna annahu ar-rajulul ladzi istasna manil ladzi la umiru bi dukhulin nar, apabila dia menyangka bahwa dia adalah laki-laki yang dikecualikan dari orang yang masuk neraka. Karena dzalika dalilan al-irtirari, jadilah yang demikian itu menunjukkan atas tertipu dirinya. Nah, tertipu maksudnya inya menyangka orang nih puja Tuhan berataan manusia masuk ke dalam neraka. Cuma satu nang kada masuk neraka, inya berharap benar nang kada masuk neraka itu inya. Cuma beramal ibadah kada hakun, maksiat dikerjakannya. Nah, ini orang tertipu di Imam Ghazali. Tertipu ngarannya. Ketujuh berbuat maksiat tetapi menghendaki nang satu kada masuk neraka itu inya. Nah, ini orang yang tertipu. Wa anna misla Umar, dan di manakah seumpama Sayyidina Umar? Apakah masih ada? Jadi ujar Imam Ghazali, masihkah ada seumpama nang kaya Sayyidina Umar ini? Nah, jadi untuk masa sekarang ini sangat sulit hendak mencari sebagaimana keadaannya hati Sayyidina Umar yang menyamakan di antara takut dan pengharapan. Hingga di situ mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita sehingga bisa kita berkumpul kembali di Jumat yang akan datang. Mudah-mudahan berkat Imam Ghazali Allah berikan assalam, yaitu keselamatan dan kebahagiaan. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bagi yang akan mempelajari rutin seorang salah pengharapan. Allahumma shalli wa sallim wa barik